Hăng ră ruai ayŏng adơi ta. Tơdah ta thâo pơmĭn mă bruă amăng lŏn čar. Jơ̆ng lŏn čar mơ̆ hăng ngă khua. Ta anŭn lĕ, abih bang ƀing ta anai, ngă sơprăp jua. Anŭn ta dưi ba đĭ, mơ̆ng tơlơi soh yơh kơ nao păng quốc tế Hoa Kỳ. Hlơi pô dŏ quốc tế anŭn, quốc tế ư, ơi khua ta mơčăm lĕ. Dŏ quốc tế anŭn. Anŭn yơh, jing lĕ gih čang gih ngă khua. Anŭn yơh kâo lĕ, bruă jơ̆ng lŏn čar mơ̆, gih ngă khua. Anŭn ka ƀuh tơlơi hơget ôh anŭn gih ngă khua, ngă khua. Truh quốc tế dêh. Ơi khua mơčăm truh quốc tế, gih truh quốc tế mơ̆n, jing anŭn hmâo ôh. Anŭn gih ƀu ƀă ôh, ƀu hmâo ôh truh quốc tế dih. Anŭn, ƀu čih lĕ. Anŭn anai hiư̆m pă. Khua dơ̆ng, quốc tế ơi kâo anŭn. Ha boh čar Jrai ană Đêga ta. Čum čô mơnuih quốc tế ñu ƀuh ngă khua, ƀu hmâo. Sa čô mơnuih ñu brơi ngă khua. Djŏp mơ̆ng čar. Čar pă, čar pă, sa čô mơnuih ngă khua. Kŏ, jing. Jing sa čô, sa čô mơnuih djŏp ñu čar. Ƀu djơ̆ lĕ quốc tế đăng ký abih bang ta ngă khua. Mơ̆ng jang tai kâo ră ruai. Gih pơmĭn lăng mă. Gih truh lĕ pơ Washington DC quốc tế mơ̆n. Čơ gih truh lĕ gih pơdah lĕ pơ ană Thái gih anŭn. Pơ mơ̆n Thái khua mơčăm. Ñu gih pơ lĕ, anai ñu kơ ñu lĕ gih dơ̆ng lĕ. Čơ gih truh lĕ pơ quốc tế. Lĕ gih gih Thái gih pơ kâo. Mơ̆n, kâo ră ruai. Jing kâo hmâo Thái ñu. Jing ñu gih lĕ. Ñu čang lĕ, quốc tế. Pô ñu đĭ pơ Washington DC quốc tế Hoa Kỳ. Đơi ñu brơi lĕ. Thái ñu anŭn ĕp lăng. Mơ̆n jang tai. Yua ta ƀu truh lĕ, ta ƀu khĭn ôh. Khĭn ta hmâo Thái anŭn. Mơ̆n kâo ră ruai. Anai jing lĕ anŭn kơ ta ƀu hmâo tơlơi hơget ta tui lĕ bĕ. Ơi khua ta mơčăm. Ngă sơprăp jua. Ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh yơh klin. Yơh klin yơh pô djai ƀing ta. Djai ană Đêga ta. Tơdah ta thâo pơmĭn abih bang ƀing ta. Thâo gum, thâo gum anai. Mơ̆n yơh, kâo bơni ta, bơni ta.